chikitu, e radio aki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bou nivel pa bosnan biba super, p'esei nos ta bin duru. Oyentenan bon tardi, bon siman. Nos ta bek awe djaluna tardi di mes ku un programa un bes mas di Nos Bèrdat. Nos Bèrdat ta un programa informativo i di konsientisashon ku nos ta bin ta hasi pa basta aña, basta tempu kaba ku e solo meta pa yuda empoderá nos pueblo boneriano i nos ta haña hopi, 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 komo bisa, feedback òf di hendenan riba kaya ku e programa di djaluna tardi ta un programa ku nan bin ta sigui. Nos ta hopi kontentu ku nos a hopi satisfecho ku nos a disidí di keda mantené e programa pasobra e programa a keda tene un lus, un lus di speransa sendé na Boneiru. I awor nos a bin bèk ku henter e un bria gachi grandi mi a bini na direkshon di Boneiru, ku e lus di speransa e tabata un chikitu asina e tabata den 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 background den tunnel, nan bisa tunnel, lus den fin di tunnel si, pero e lus si a birando grandi, briando grandi, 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 awor ki ta saliendo afó. Bon, nos ta e tardi, mi sigui bai mas leu, danki pa ta ei, tur hende na unda ku nan ta. Nos ta e bek ku e tardi. Huntu ku nos e tardi di mes nos tin Davika ta den background komo un kos ta ta djis pa huntu ku nos pa kompañá nos, pero nos tin huntu ku nos tambe hoben, un hoben ku a ku ta huntu ku nos e dianan aki ku nos kier a sigui kombersá kuné. Siman pasá el a kuminsá kombersá ku nos, el a hasi un par di pregunta na mi pa pa ku Sidney, pero awe nos anos ta hasi un par di pregunta awe. Nos Jairo, bon tardi. Bon tardi, danki pa tin mi awe James. Si, si Jairo Frans, hoben di Boneiru ku a lanta den e na Boneiru. Nos ta hopi kurioso di Kombersá kuné pasobra nos hopi nos tópikonan manera si ta bisa nos tin un programa variá atrobe be, un programa hopi variá, hopi nos tópikonan no tabata direktamente envolví siudadanonan, si siudadanonan, anto de bes en kuando nos ta tin kombershon pero dor ku Ado ta den nos burt ta traha huntu ku nos den human rights. Ku asuntunan ei, anto nos a ke Envolví i puntr'é, hasi un par di pregunta kuné over kon hóbennan, òf den su kaso, kon hóbennan ta eksperensiá Boneiru, e situashon Boneiru lokual nos tabata, ta nos tema, no? Esei nos ta bezig kuné ketu bai for e promé dia te awe, kon nos por wak kon por yuda pa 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 duna e e boneriano, e hóben boneriano, e pueblo boneriano un base di fundeshi di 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 informashon, pero tambe banda informashon forsa, forsa ku basa riba derechonan ku lokual nos kere ku nan tin. Jairo, mi a kuminsa rapido ku bo. Bo a lanta na Boneiru, si? Si. Si? Awel, Bo lanta den Boneiru despues di dies, dies, dies. E fecha ta fecha ku e fecha ku nos ku ta e motibu nos ta aki awe, e motibu ta e fecha dies, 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 dies di oktober 2010. Kiko abo a wòrdu siñá òf kiko bo a komprondé òf bo a haña informashon ku ora siñá ku a kambia riba e dia ei, e dia dies, dies, dies? Kiko segun ku bo a siña bo òf bo a haña informashon ku a kambia riba e fecha dies, dies, dies? Ya, honestamente, for di mi yòn ku mi ta tin e temporada ei, por ta ta dieseis, diesinku aña ei. Ah ya, tabata Of mas dieseis tempu. aña pasá, no? Sí. Sí, tabata 2026, kasi dieseis aña pasá. Kasi Diesinku aña, eh. laat mi bisa Kasi diesinku aña pasá. Juist. Diesinku aña pasá. Mi, mi no por ègt kontestá e pregunta, pero un kos ku a wòrdu Hopi menciona como den Hulanda hay mas influencia riba Boneiru, nan a bisa asina. Nos tin, ya, e cambionan cu hopi hende no ta eens cune cu, ya, mi por trece nan dilanti pasobra mi no corda tur, pero nan a basicamente bisa mi Hulanda a take over un stap mas aleu di Boneiru su su isla. Ke manera, ora mi haci e pregunta ei, Como un hoben, si un hoben cu a bay school akinan. Si, mi a bay school akinan. Si, mi a bay school na Boneiro. Ke mañana di se tabata, cuanto aña pasa bo tabata na school? Den rond di den cua aña mas o menos? Pasobra 2010 tabata dieseis aña pasa, to? Si. Laat mi diesinco aña pasa. Ke mañana cuanto aña bo ta tin e ora na 2010 bin ariba? 2010 mi ta tin dieseis aña. Dieseis aña? Si. Anto bo ta den sistema di skol den momento? Si, mi ta na SGB. Bo ta na SGB? Si, si. Anto bo tabata na SGB, abo a partisipá den bo skolnan, bo a partisipá den hopi, komo hopi di mes bo ta bezig ku hopi aktividat, ku tur sort di kos den komunidat, pero bo no, bo no a haña informashon, bo no tin informashon pa, pasobra as bo ta pregunta, bo bisa ku bo no tin de tantu informashon, bo segun bo Hulanda e mas influensha, ma e un bon kontesta, pasobra esei ta un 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 base grandi, pero Si, e ta un e ta un kontesta hopi hopi vago, pasobra manera mi a splika un ta manera algu ku nos a wòrdu keda informá kada bes, ta un ratu bañ'é òf nan a bisa ami ta Den e grupo ku lo keda rondoni dire ku nan kon nos a biba di no bida pasobra esei no konosé biba kon ya si bo biba ama bon bo a sigui bai bon bo no wòri ku masha hopi kos pero esei tabata e tempu ei pero awoki ku tiki tiki bo konsientisá bo a haña informashonnan mas duidelik òf mas frekuente nan e bisa mi por a bisa oke awoki mi sa oke un par di kos a kambia pero Ta via di James dor di e hendenan grandinan ku a siña nos ey nos derechonan, kiko kambia, kosnan ku nos tabata tin. Tur e kuné bo por menshoná den e ese e frase ku mi menshoná ku Hulanda a haña un manera un un pia mas aden Hulanda di Boneiru. Pero un banda baña e grupo tambe ku bisa si nos a haña mas ayuda di Hulanda. Cual nos a mira anto na school no hay ok nos a bukinan oportunidadnan klasnan nobo klasnan cu bay perdi tambe pero ya esey mi por bisa pa hoki. Awel bon, mi a sigui bay anto mi a kere mas ki rato por ta mi tambe bin bek pasobra nos tin yuda ke ta un proceso ta un proceso cu diesinco aña despues. Kei na skol no tabata, e no wòrdu, bo no kòrda ku a wòrdu dediká tempu na e asuntu aki. No. Wow. Komo No, komo no, komo hoben? no, no, Di ke kuminsá. men aparte di e sistema di edukashon den skol, Oh. bo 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 no bo no ta kòrda ku tabatin ku nan por a papia ku bo por a hasi pregunta, ku bo por a diskutí, ku bo por a pensa over di dje? No. No. E e e tabata sea nan a Yen'é ku manera hopi mas manera ehersisionan òf nan bisa aktividatnan pa e hóben pero no spesífikamente riba derecho manera James a bezig kuné. Nos a haña manera oke bo tin derechi bai skol, bo tin derechi biba pero nan no hasi manera un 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 evento spesífikamente riba derechonan humano manera James a bezig kuné awoki. Nos tabata semper, ok, nos ta bezig ku aktividat, hasi kosnan leuk pa e hoben ta aktivo. Pasobra ta dor di tene nos bezig bo a saka nos for di bidanan kriminalisá òf gewoon sinta bai palu òf whatever ke hende grandinan a bisa ku no hasi. Ku lamentablemente ku di esei ta e realidat. Hopi mucha hoben di ai mi tin ku neon si nan a bisa un momento un kos chikitu mi kapt'é tòg. Of bon, e tin hende a mende, ok, mi a kapt'é, pero djei mi no tin sufisiente informashon, anto mi ta nèt meimei di e dos gruponan, mi a mende, ok, mi sa ku mi bida no dje malu ku mi bai para, ok, kiko a pasando, of mi tin bai bai buska mas informashon, esei tabata un malu, pero un bon tambe tabata, ey, bida ta nèt bon pa mi, anto mi no bisa ku tur hende bon, Pero ami tabata un di e esnan ku suerte na e bisa, pasobra mi mi a komprende tin basta impakto grandi tambe den pobresa i komo komo mi bisa ken komo amistad bo mende ey mi mi ta feel lokual ku bo feel pero mi a mira si mi di ey bo bo bai no malu pero bo no a ekspresá esei pasobra ya nos a bai Hulanda tur kos a bon tur kos a wòrdu propagandá nèchi. Anto esei nos a lanta den dje despues dies dies dies. Awel, awel, laga mi hasi un pregunta mas directo over de parti anto. Abo comprende e relacion politico, pasobra ta politicamente a bin un cambio constitucional politico. Bo comprende, bo bo ta comprende e e relacion politico cu Boneiru a haña af wòrdu pone riba Boneiru na e momento ei, tempo ei, of abo como hoben Bo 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 sa haña informashon pa desei òf bo sinti ku bo haña informashon pa sa kiko ta e e relashon polítiko ku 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 e a sosodé e momento ei ku por a bisa por por a tin bo opinion riba dje òf por a diskutí over dje? Bo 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 ta kòrda esei òf bo sa esei òf bo ta kòrda ku ta tin algu asina òf Bo sa ki relashon politiko nos a drenta ku Hulanda dieseis aña? Nos ta den bo flor di bo hubentud nan bisa ku ta dieseis aña. Si, si. Tin na den mi hubentud si, pero den hubentud mas anterior ei mi tabata pensa mes riba kuné. Mi no bisa mi tambe paga tin riba kuné. Por ta mi wela, mi mama ratu ratu. Pero socialmente nos nos no wòri mi kuné sta li bisa. Nos a like kuné mene bia pasa mi a bisa djaluna pasa. Semper den mayornan tin di bisa, dus no na worry mes. Ken e ka duna nos oportunidad no na worry. Anto baña tin cierto hende nan si a tuma en serio, pasobra ya esei a nan, pero manera ami ta den e grupo ku bisa ok ya si bida bai bon, bida bai bon. Anto mi a lamenta awoki pasobra si mi ta sa, si mi a komprende òf nan a bisa si mi ta tin e edukashon korekto na e momento òf e atenshon di mi tambe pasobra nos tambe responsabel pa e parti nei. Mi no ta sa. Ken flat uit den momento dieseis aña diesinko aña mi no ta sa nada. Ken mi mira oh dies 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 Hulanda Boneiru progreso no progreso gewoon letterlijk den momento e gairo di dieseis aña ei. Nada. Politica no ta algo normal pa bo combersa cune como un hoben, dus e ta algo cu bo por recorda concretamente, ey, berdad, tal cu a pasa of tal relacion a worde forma, no na worde ki cune, no ta gewoon hunga futbol, bay school, haci bo best. Anto na skol tampoko nan ta tin diskushon riba e asuntu aki. Den na skol, den den bou den bo edukashon nan tin diskushon over di e status politiko tampoko. Keme na skol nan papia over dje den den klas jufrou ku menernan a a a diskutié ku boso. Boso ta tin kombersashon over di koki? Sí. Bo por bo por bisa manera mi menshoná tin e gruponan. Bisa bo tin e gruponan ku mas informashonal, anto tin e gruponan mas sosial. Ami tabata den e grupo sosial. Den e grupo sosial bo a haña kritikonan ke men kosnan no no ta eens ku esaki òf e e por mion ku kikio. Mion nan a tuma tal desishon pero bo no ta haña e e Mane un un congreso ke un ku bo bisa ey bo bo a diskutí korektamente bo kon papia erover anto e grup nan mas altu baña nan si por mane nan bin ta ki amigo ke trobe studentenraad leerlingenraad leerlingenraad nan por bisa bo ey tal ku por kambia pa skol pa e hoben pero e tabata mane un koko baña ful den e skol e ta mane kon un parti aki un parti aya. Anto hopi bia baña negativo ke mane ai hende ta wòrdu ku ki tòg òf bontaña es informashon mas deep. Bo haña e vago anto ya deal with it ke hasi lokual ku bo ke ki informashon. Anto komo hoben ku a kla pa bisa ey bèla bo a tene bèn futbòl e koe a drena djaki sali dja basikamente nan e bisa. Ta Bon, kombersando awe, mi por kuminsá bai bèk riba slogan, no? Slogan, Nos hóbennan ta futuro di mañan. Ya bo sa, dia bo tin dieseis aña, bo tabata Futuro di mañana mañana a bisa to. Eh, tin un hende anta ki den. Ken ken ta ki den? Tin un amo e pregunta nan mucho heavy. Nan pasha kopi muraya. Si, simplemente como hobennan futuro di mañana mañana a bisa ku dieseis aña awo bo ta den algo ku ku e tempo ei a presencia. Anto abo, abo komo hoben, no me kere huntu ku un grupo grandi di hoben, kasimente no tabata konsiente kiko tabata e konsekuensianan òf kiko lo bai bira di boso awe diesinku aña despues. Anto awo ki boso mes tin yu tambe, bo bisa ku asi tur e hobennan tin tin famia, kiko lo ta e konsekuensia di abo i bo yunan e tempu ei. Pero tabata un fecha ku kombersando ku bo, Nos ta bin ta trata over di asuntu aki i tin hopi aspekto. E aspekto ki mi a kambiando kos. Nos a papia di otro aspektonan hopi aña, bai bin bek na un aspekto hopi mas dirèkt ku ta a influenshá bo bida i a influenshá na bida di bo yunan ku bo tin hopi tambe i tambe den futuro. Anto anto hopi mi hopi yama ta un palabra pa usa e asta ta inkreibel ku no e lidernan nos lidernan Por ta papia over di hoben, ku hubentut, ku futuro di mañan, anto nan por a kana un kaminda asina i manera ku sin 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 kumsa sin tabata konsiente kiko nan lo kiko lo bira diabu awe awe i bo yunan tambe. Asina ami a splike otari ki men di la nos por sigui kombersá i pasobra mi a duna bo chèns di papia mas tantu ami komprendé mas tantu na lugar di duna mi opinion riba lokual mi a skuchando aki. Pasobra esaki ta parti di, como bisa, a keda premeditadamente a ninga di duna e pueblo hobennan e e como bisa e informacion of envolvi nan den e proceso aki. Pasobra e por tabata otro. Pasobra awor si tur hobennan mester ta aki, hobennan sa tur caminda awor si, pasobra awor e cos a bira hot. Nan ken ku hoben den tur kos hopi, pa asina manera e hoben por salba kos bek, pero e hoben ta envolvi na e momento over di ku nan over tempu pa por a yuda pa guia e asuntu aki. Bon, otro pregunta ora ei, ki abo a pensa ora òf kin kon a mira ku e kresementu di poblashon, si ta algu ku tabata a bira eksplosivo? di Boneiru i e region di Boneiru despues di 2010 por mir'é ku no komo kualkier bo bida a a of bida a kambia of of a mehorá despues di despues di dies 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 la a mehorá of la bira mas difisil of kon. No, un tiki complex. Sí. No, papia no, papia pa nebo Ja, di, di, di mi perspectiva, Ami ya e grupo ku mi pertenesé na dje mi mi sinti ku el a bira malu. Pero mi a yama manera komo mi bisa nos a wak awoki kon e bida a kambia di e hoben despues dies dies dies. Nos a papia di poblashon right? No no de hoben no de poblashon de hoben kon e hoben komo sinti ku la. Ya. No, mi bo bisa wanneer ku el a bira malu òf ku el a keda mesun kos shen por shento, pero un kos si mi mira tin ménos boneriano si ke Nos a tin den 2016 nei, 2018 nei, nos a tin hopi un slang di ey ami a puro boneriano, piskadó. Of nos di Rincon, mi sa Rincon patero. Anto tiki tiki mi a mira e manera degradá. Anto el a bira mas hende di playa, pero hende di playa hende djafó, spañó, hulandes, merikano. Esei esei mi por remarká riba dje. Anto esei mi a bisa bo. Ta duna bo informashon direkto kon esei hinká den otro. Na 2010 tabata di dies hende na Boneiru, ocho tabata manera bo bisa Puro boneriano. Òf lokalnan, nativonan. Awe, esaki informashon pa bo mes, ka bo keda kòrda. Anto bo kompartié ku otro tambe. Esaki nan ta papia bo dje den Konseho Insular, nan ta papia bo dje den Den noticia na radio, television, tur tur e noticianan nan ta papia dje, mi a bisa na 2010 tabata ocho den dies, dies hende na Bonaire, ocho tabata e tipo hendenan ku bo bisa manera hendenan piskadó, llano. Awe na 2026 ta menos ku tres di kada dies. Por ta bo mir'é bo ta bo ke kasi no bo kere no pasobra e ta un e bai asina nice ku bo ta mir'é pero kon e statistiko no. Si bo mir'é si. Bo mir'é? Bo mir'é komo Si komo. sa ke statistikamente so bo tin un sintimentu den bo ku bo bo asina apseptá bo asina konforme nos boneriano asina asina adaptabel no bo ke sinti bo bon anto pa sinti bo bon bo ta mira bo ta komprondé bo ke mira bo ke den kaso aki ta pasobra pasobra statistikamente. Loke ta tema di e parti na statistik ta e e Centraal Bureau di Statistiek ku ta tene datosnan di e pueblo a konta hende kuantu hende tin ku tur e informashon ei ta mi a bis'é pasobra mi gana di papia algu òf bisa algu ku por ta ku bo ke skucha òf hendenan ke tende pero si awe tres di dies hende tres ta e hendenan ku bo papia dje e yano anto aki pa 2030. Na 35, ya, ménos ku dies aña, lo ta bira unu pa dos di kada dies hende na Boneiru. Esaki ta algu mi ke bo keda kòrda, pasobra pa bo kòrda, anto bo pensa kiko esei nifiká lokual ku ta pasando na Boneiru oy. Pasobra desaroyo, nos ta desaroyando si bèrdat. Pero desaroyo no ta e manera ki desaroyo a supos di ta. Kon James ke men ku esei? Ki James ke men ku esei? Ku awor aki di kada dies hende na Boneiru, tres no ta e nativonan, no ta hendenan ku ta boneriano, piskadó, ku hende ku nase kinan. Awor, na 2010 tabata ocho. Ken esei tu hende ta wira ta konosé nan tu hende ta di isla no. Ken algo ku nos a bira mas turistikamente popular. Si, si e poblashon krese pero tambe den proporshon e boneriano nativo a bira ménos riba e isla den den komparashon ku e poblashon. Ke men ku tin ku tin dies hende e porsentahe ta Si, si, si. Bo duna un ehempel, den kada dies hende, bo bisa pa kada 25 mil hende ku tin oki na Boneiru, un menos ku un tersera parti no ta boneriano. Of ta boneriano, sorry. Un menos ku un terser ta boneriano, a bira menos ku menos ku un terser. Anto pa 2035 lo bira menos ku 15%, ke men di kada dies hende, na hasi un manera pa komprende mas fásil, so papia ku porsentahe tambe ta un tiki kompliká tin biaha, den kada dies hende na Boneiru a bira un pa Dos hende ta lokal, ta boneriano. Esei ta un informashon ku ora ku lokual bo bisa un ratu ei bo bisa bo ta mira hende nan manera nan ta awel t'esei t'e realidat. Cuando e bia dor cu den un famia cu hendenan bo ta bo ta sintié pasobra bo bezig cu bo famia cu bo hendenan pero esei ta e realidad di Bonaire statisticamente. Bon nos ta. What you think about that? What I think? Kico bo pensa over esei? Si, Atrobe, atrobe, e ta malu ke mi ta, mi ta, mi ta pone manera énfasis manera e ku ta un kon malu, pero ora bo pone den perspektiva asina e manera oh nos boneriano na bayendo. Anto e manera un tiki shocking ke men e sorprende bo komo un boneriano ke men a sigui nan pero men ménos di e populashon. Bo bira minoria. Juist, at e palabra. Riba un mes isla. Riba mi mes isla. Anto ora mi bai manera Mi bai studia afó of mi bai stage afó Bo ta mayoria semper. Ami ta mayoria te na ke Dubai. Pero ya ami den mi bida mi bisa ya mi focus riba dje masha. Anto hopi bo pone den perspectiva e e amo e un poco e e mi palabra me pego e vervelend mi bisa mane no no vervelend malo pero mane e mane amo ta comporta. Pasobra bo bai Merka ta gran parti merikano, bai Hulanda gran parti hulandes, België gran parti ta belgiano. Dus e e straño e ke zona straño den mi orea pasobra bo bo amigu a un spañó, bo amigu ta un hulandes, ingles, portugueño, loke sea ke ta, pero ora bo pone asina e manera wow e otro level. Otro level. Si, e discusion no ta cu nos a contra niun hende. No, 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 absoluut. No, e punto, e punto ta cu normalmente den desaroyo di un pueblo, di e pueblonan, specialmente chikito manera nos, tin derecho di proteha, wordo proteha. Proteha contra tipo di influencianan asina aki. Ta p'esey, por ehempel, e locual nos ta bringando bai riba e lista, Ta pa proteha e pueblo boneriano, no kontra desaroyo, pasobra desaroyo ta un derecho, derecho humano, derecho, right to development ta un derecho di un pueblo, di nos sigur sigur. Pero e desaroyo mester ta den proporshon, mester ta kontrolá i mester ta balansá, lokual a pasa aki Na Boneiru, a pasa na Boneiru, manera nos sinta trankilo papia bo tardi aki bo bo ta sintié mes. So asina bon organisá ku leinan, ku sistemanan, via institushonnan ku a imponé riba nos, ku abo a bezig ku bo bida, ku bo famia, ku bo sobrevivensia, ku lucha aki lucha ayá, pa bo yunan rondó di bo, pero mientras tanto tin un kos grandi a pasa por rondó di bo Kitando bo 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 bisa bo bo derechonan for di bo derecho ta riba bo isla pa mantene bo kultura, mantene bo idioma, mantene bo kosnan ku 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 a tene bo komo isla. Anto esei ta un derecho ku bo tin komo isla. No no ta asina ku no por tin desaroyo, no ta asina ku otro hende no por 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 bin biba na bo isla, no ta asina. No ta bèrdat. Bèrdat ta ku e mester ta den balansa, e mester bai e mester bai den nos kaso E wòrdu hasi algu ku no ta permití na mundu. Esaki mi a bisa bo hopi tambe. Lokual ku bo papia hopi dje wòrdu, ku a mustra bo aki, ku ta kontra, ta algu, mi ke bisa ilegal, ilegal ta un palabra muchu nèchi, si, ta kosnan ku a pasa na mundu ku pueblonan a displase. Awoki enkele nan ta bisa, nos ta bisa, ta eliminando un pueblo. Sí, un pueblo bo por eliminá di varios manera, pero esaki ta un manera di eliminá un pueblo. Esaki anto anto abo sin abo abo bo ta sintié mes kasi un manera nan sa more supla, manera nan bisa rat Sí, ratón chaka more supla. more supla. Sí, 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 sí. Asina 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 e bai pasobra nos a kombersá kon resto bo e tardi. Pero ta algo na e nivel di mas haltu di ku ku un pueblo por wòrdu por por un pueblo sufri. Sufri. Anto ta un eliminacion na mes silencioso. Silent elimination. Un eliminacion silencioso. Anto tristo ta, a bira un parti parti politico ta, tristo ta cu tur e fen cu nos a, El silenciosamente nan wòrdu eliminá komo pueblo. Sí, esei ta e sifra bisa, no ta mi papia. E sifra, mi a papia hopi statistica, pero antes mi ta papia, nan bisa James a papia, papia, papia. Pero awoki e sifranan a mustra, a base e sifranan aki, tur esnan ku e ke sosediendo, kiko ta e notisia kada siman na radio? Kua gobièrnu a kai, deputado nobo bin, deputado bieu a bai, deputado ken. Rekonai no ta di haber ke ke isla mes su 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 posishon, su partinan fundamental. Anda esei ta e e tristesa di henter kos aki. Mister Benny, give him the example of Palestine. Si, ah, un un kos duru, pasobra un kos ku hopi hende komprondé awe tardi. Mi kere na Por ehempel nos a tene hopi di e guera di Gaza ku Palestina toch? Esei si kasi tur hoben sa toch? No, tur hende sa esei. Tur hende sa. Tur hende sa, no hoben so, hendenan. Kiko ta remarkabel ayanan? Ku nan ta tirando bom toch? Si. Anto bo mira na televishon kon nan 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 ta nan ta duna e muchanan kuminda, kon nan asta mucha a asta mucha a wòrdu bombardiá a muri ku kosnan tòg. E famianan grandi. E famianan grandi kon ei. Nan duna un komparashon pa komprendé e diferensha den tur e Mi ke kompará e bòm kontra lokual ku a pasando na Boneiru. So, mi por papia mas nèt si hopi dje mas sigurado, pero mas piko mas si hopi bisa no, bo kompará nan ku otro. No, mi a kompará un otro un parti di dje. E meta ku nan a tira bòm riba e lugá, tòg? Tin dos meta. Pa e hendenan entregá nan tera òf bai fe djeinan, antes nan ke keda, nan ta muri, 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 tòg? Pa nan perde forsa, pa nan pa nan por domina nan tòg. P'esei nan tene bòm. E bòm, ora e bòm kai, kiko e hasi? E dor ku e hasi? E destruí lugá, anto si bo den lugá, abo muri tòg. P'esei esei ta e bòm, dos kos e bòm a hasi, e destruí lokual bo tin, paske men ku bo a tin kas, bo ta tin hotel, bo ta tin bibliotek, bo ta tin lugá di Fiesta den, bo ta tin plantashi, bo ta tin kiko bo tin, hospital, na kibra, destruye to. Tur kos nan destruye. Si, anto banda di dje, ke men di dje, bo kosnan a destruye bo kultura, bo kosnan a bes a destruye bo kosnan, so bo no por biba normal mas, bo ta biba tur bou di ansha, ku kone kasimente, kasi kon nan ku bo ta hasi normal, no por hasi nan mas. E na kibra bo, na kibra ku hende, bon, esei un. Dos ku nan a hasi. Anto e hende na bira ménos ménos pasobra nan keda muri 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 hende na bira kaba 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 kaba. Esei ta bon a hasi. E mata hende, destruí lugá. Bo maginá bo, mi a papia bo di esei pa komprendé e diferensha, pa kompará kiko a pasa na Palestina ku Gaza, tur e bòm ku a tira ei, a basha riba hendenan ei, ku tur e konan ku nan a hasi ku hendenan ei, Nan kuminda, sora ke nan poblashon a baha den e lasto 20 añanan òf tempunan ku nan tira bòm bien riba ei, e baha ménos ku 10% ke men di nan poblashon di hendenan di palestinonan e baha ku 10%. Tur e bòmnan a tira. Na Boneiru sin tira un bòm, sin tira un bala di skopèt, Nos ta baha di 80% awor aki bou di 30% komo pueblo. Ke manera di esaki nan bisa un eliminashon silensioso. Eliminashon silensioso. Esaki nan bisa e zona duru pa bo wetari, pero tin papia tin bia over di asuntunan aki. Pasobra nos lidernan no ke papia over di kosnan aki. Nan ke duna bo e konosementu. Ora ku bo abo realisá Hoy bia ta hopi lat, pasobra dieseis aña pasá nan bisa bo kiko ki relashon bo ta den. Nan duna bo chèns di partisipá den diskushonnan ku bo por tabata al tanto, bo lo por a yuda pa yuda dirigí ku nan. Abo no abo so, mas kasi tur. E men di esei mi keda trese huntu ku e diskushon aki pa pa djis kòrda. Kualke dia bo ke papia mas sobre dje, no si papia mas sobre dje. Mi no ta kompará e bòmnan, e mortonan. Ku lokual ku Bonaire bibando di nos e bai otro manera. Bo bo a hisa belasting, kaminda bo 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 hopi hende a pèrdè tereno, pèrdè kiko, bo bo skol, sistema di skol a kambia, kaminda bo no tin oportunidatnan ku bo a tin promé, promé ke sea. Hospital a bira a introduci leynan nan den sistema di kuido of nan yama kuido caminda cu bo bida no tin balor mas. Hopi hende bay, tur dia hende na bay. Asina nos por sigui hopi cos cu hopi hende bandona Boneiru, etcetera, pasobra nan ta sinti nan pasobra nan ta tene ke henter un lista di cos tin cu den nos caso. Nan ta pasobra nan por dicon nan tin tira bom ayanan? Anto akinan no, paso ayanan e lugar ainda tin nan mes gobierno, nan mes hendenan. Nan por traha ley pa nan. Anto akinan nan no mester tira bomba, pasobra nan por traha ley pa nos. Ora bo domina un lugar bo cuminsa traha ley p'e toch? Bo bisa nan kico nan tin haci. Ayanan nan por haci, avece nan tin tira bom, tira bom, tira bom. Te dia nan, te dia nan wak nan por domina nan cuminsa traha ley nan. Pero te nan por traha ley pa nos si. Na traha lei kaba. Nan traha lei prome ku 2010 kaba. Ke manera si bo ta traha lei bo mester tira bom. Pasobra bo bo traha un lei bisa ku hendenan su bida tin balor. Punta kuantu hende na Boneiru ta konta ku ora ku nan traha lei ku bida su balor. Nan traha lei bisa ku bo yu ora e bai skol e tin papia un idioma stranhero. Sí, nos E tin educado nos idioma extranhero. Nos tabata forsa pa Tron lei a traha forsa bo. lesnan na Sí, hulandes. sí, anto ora bo bo sinti den, bo no ta yega bo capacidad nunca, bo no ta yega bo potencial, bo no ta bo talentonan ta sali nunca. E ora un di mester tira bom pa bati bo cabes, kibra bo, a traha un lei. Anto nos ta sinta wak cos den cara, hari, smile, deputadonan smile, tur hende smile awe, siman pasa, aña pasa, dies aña pasa. Otro siman trobe, bon mi a cuminsa bay sali un tiki firma mi mi bek. Bon, pasobra cu nan ke ta mi tin nan stekinan con a trata hendenan humilde, inocente. Bon, nan mi sigui cu mas pregunta pasobra mi a cay den otro cos aki. Pero pa sa kico ta diferencia e realidad ta, e realidad ta cu nos a birando menos menos. Significa cu tur e consecuencianan di tur e cosnan cu nos tin derecho riba dje, cu tur e cosnan nos tin mantene, tur a bayendo na un speed cu no ta existi na mundo awe. Cu ni cu guera bo no por logra algo asini. Esei mi ke splica. Ni cu guera bo no por caba cu un pueblo asini. Algo a pasando cu Bonaire na e speed cu e bayendo aki. Bon, esei a djis pa bo keda cora riba dje. Pensa riba e conaki pasobra. Nan ta yuda pa bo tene kuenta ku bo yunan. Pasobra bo tin yunan ku bini, bo ta tene kuenta pa wak kon bo por wak futuro. Bon, esei ya nos a bai awor den parti kaba. Awor keda dor di esei e boneriano nativonan no tin oportunidatnan. E mes oportunidadnan pa traha nan futuro, locual cu nos caba como sa dje, con con door di di ta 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 bou di e birando un parti chikito di e grandi, con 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 locual bo sinti bisa, con como mira cu nan lo tin mas mesun oportunidadnan cu nan lo tin prome. Of nan lo kon kon bira nan oportunidatnan den den e e e manera e e ku ke kana bai aki? Ya, ami den dje dus ya te ta depende di e leynan. Si e leynan a kontra bo, ya, ya mi tin kontesta pa e koke. E e. E un poko dificil pa contesta pasobra ta manera James a splica ta ta manera mas un level politica pa mi pasobra ami bisa manera si e politica para pa nos progresa develop mantene nos cultura nos hendenan y cu dei ya ami un hende dus mi sa mi sa. Ah, por ta nos por Ami sa yuda mi. Bon, laat nos sta e skol anto. Laat nos sta e skol. Antes la bisa ku ta tin dies hende, right? Mm -hmm. Así, no ta así mucho complicado. Ta tin dies hende, ocho ke mente ku ta tin dies kos pa haña, bo ta bo por ciento, bo ta 80% mas oportunidad. Mm -hmm. Laat nos laat nos mesun cifranan. Toch? Ke manera ku tin tin dies hende por yega na algu, pasobra un oportunidat ta pa hende, toch? Ke manera di kada dies hende, ocho ta tabata nativo, ke manera oportunidatnan tabata. Ocho den aki, si bo ta un di ocho hende ei, bo oportunidat Ta grandi. 80% un bisa ori. Anto net ook e mas Awor chikitu. aki era 3. Ke la bala 30%. Anto aki menos di esei e bate na 1%. La la nos wel a mi contesté den mesun liña di of no contesté mi sa discusion cu nan ta pa nos comprende mas pa den. Mi sa cu ta un conversacion hopi duro of deep pasobra e conversacion cu nos ta hiba nan como hopi bo no ta haci conversacion aki pero pero otro siman ora bo yunan cuminsa crece ora bo bisa ta kico mi a yama den aki bo ta kibra cabes pasobra bo no por a atende cune prome p'esei bira dolor di cabes despues. No si bo mira kos, delantá e ora bo sòri pa bo yu nan tin dolé kabes ei. Rekorda ku awor ta sa awe, bo tin wak pa nan si sa. Pasobra manera mi sa nan por siento a bira unu den 10% e bira. Ke meni awor ki ku pasa bo ta oke. Antes ki ku pasa bo por siento nan ta haltu. Ke meni bo a lora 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 bo a sali afó. Pero mas ke bai Ta mas duro e bira. Anto asina ami ami a kere dor ku bo bisa ku bo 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 ke komprende mas, ami a splika den manera wetari, pasobra nos a papia ku e por siento, ta manera easy pa pa splika. Si, pa splika den mi den mi konsepto ku mi nos a mi a purba kombersa over di situashon manera. Mi sa ku e barera un tiki e nivel a bira un tiki, pero tòg nos tin ku papia di kon nan tin bia. Awor bon, den kas di Nan papia otro manera pa nos komprendé. Abo kere ora ei su famia mester e kas. Normalmente famia hende a biba den kas. Sí, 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 claro. Tin bibienda. Sí. Ke manera esei nifiká ku kon importante nan pa yega na kas ta pa kumpra bo kas, pa tin bo mes kas. Kon kon bo kere esei lo ta ayora? Tin den e mesun kombersashon ku nos sigui bai. Esei ta over di bo, over bo yunan, over di otro hendenan. Esei nos hasi kombersashon eigentlik. Pasobra tur kos importante tòg? Bo kas ta un di kos mas importante den bo bida segun mi. Kon bo mira, kon bo kere, kon bo pens'é den e kombersashon ki manera e bai ku el ta kon e lo ta. Ya, den den mi kaso anto, awor ku mi den mi binti añanan, mi a trahando duro pa mi yega na mi mes kas, sea ta di herensia òf mi mes a traha p'e, kual ku mi a hasiendo, mi a ripará ku hopi di hendenan ku mi a wak riba dje pa motivá òf nan bisa ehèmpelnan a bira hopi difísil pa bo haña un kas òf at least pa bo biba tin un kas ke manera bira kasnan bira mas karu, bida bira mas karu, belastingnan mas altu, gastunan di kas manera koriente, awa a mas altu ku dies aña pasá, super mas altu. I mi a bisando tambe, awe mi a mirando kiko e skal tambe hasiendo di tiki tiki nos a birando menos e bida manera mas dificil pa e nativo, e boneriano. Anto esnan ku si ku tin e sèn òf esnan ku si tin e konekshonnan tin e privilegio ke mi a mira e skala einan ku bo a kaba splika mi. E preokupante pasobra la a bisa komo un boneriano mi mester tin derecho di tin un kas mi na fabor pa tin un kas ta mi haña. Anto mi ku mi idioma mi na fabor pa sea papia òf skuch'é di un otro hende no ku mi ta bai para ami ta bai para translate den mi kabes pasobra papia un otro idioma fo'i di mi. Anto esei tambe a bini un tiki ferfelu manera Ken den fra manera hoy no mester den skol nos a kuminsá mira tur nos desendientenan mi rumannan mi otro amigunan su ruman chikitu nan a papia mas ingles òf hulandes ku nan papia papiamentu òf esunnan ku a bin fo'i Hulanda bin migra bèk pasobra nan a kansa di Hulanda nan tambe ta hulandes nan papia ku mi no guy na Boneiru bo ta papia papiamentu ku mi anto mi mira e kue a bira mas komun ku tur hende no solamente ay ki no tin ku papia ingles ku numa òf hulandes pasobra no komprende e ku bo a splika hasi un tiki mas kon e duna un efekto mas deep di e opinionnan ku nos tin semper komo hoben semper bisa ay no. No wòri ku nan aki, pero hopi nos a bisa an, no ta tin ku wòri ku nan. Pero ya, esei mi tin di bisa, ya. Kende, den mes un, den mes un pregunta òf den mes un punto di kas su tras mesora bo bo komprende mesora ku tin e idioma su tras. Sí, pasobra ora bo bai hasi petishon ta un style bisa hulandes mi papia kende, bo sa tuma kama òf un ingles òf e e mesun boneriano mes bo tin yega splika na hulandes pa tal kos na hulandes, palabranan ku bo tin menshoná ta hulandes. Entonces bo mira manera ok na Kòrsou ainda bai bo mira ey tin kos na papiamentu pero awor ki bo mira mas hulandes bo tin bai Buska fuera di bo bo idioma nativo pa bo haña informashon. Òf nan e bisa instansianan na hulandes, hendenan hulandes a papia ku bo, no un boneriano. Nan a bisa e manera pa mira e sifranan bèk den e susesonan. Ey bo mira. Eksperensia ku bo pasa, ku bo mira, awor ku bo rekordá kon bo eksperensiando. Mi sa ku nos a bou di Reino Hulandes. Pero ta mesmo Kòrsou, nos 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 tin nos ta papia papiamentu, nos a hendenan di di papiamentu, mi ta bai ku bo bisa, aunke mi respet'é pasobra ya ta ta reino hulandes pero ene mi ke men si bo di Boneiru bo bo mester fòrsa bo mes papia un otro idioma ku ta bo idioma, foral manera pa hende grandi tambe, awoki mi mi a bezig ku hende grandi yuda nan, mi a mira ku nan ta komprondé pero nan tin komprondé sino nan a pèrdè kas, nan a pèrdè oportunidat òf whatever a bini den nan kaminda, anto baña e e montante di hende ku bo tin yuda asina a hopi altu ku aña dies aña pasá, binti aña pasá nan a bisa. Anto, ke manera ku bo resumí òf resumí no, bo por bo por konkluí ku la nos entidat, ta nos entidat esei ta ke manera e kultura, ke idioma, e tipo di kosnan ei ta ta bo entidat. Sigur sigur, sigur sigur. Anto nifiká ku bo entidat a birando mas swak. Pasobra si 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 Mi no bisa so e manera degradando na e bisa. Pasobra tur hende tur hende orgu ami un boneriano orguyoso pero kada bes nos bisa manera ey nos a manera menos. Si ke manera Un style di bisa. Yes. Si ke manera e no bira mas fuerte e bira e bira mas grandi e bira menos to. Esei esei bo por komprende. Si si. Sí, paso, wanneer wa, hopi bia mi a tende wanneer, ok, bo ta buska un kas gairo, bo ta bai notaris, bo ta bai belastingdienst, whatever, hopi di hende a keda kaba wanneer, ey a dificil pa nos komo di tera e por, ken ku ta vooral den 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 komunidat bo tende, ey a facil pa e hende blanco yega shap, el a kome tereno hala get. Awor unda el a bai? El a bai bek su isla, su pais, mi ke men. Anto ki a pasa? El a hür abu e tereno, ke e mesun tereno ku el a kita for e hür abu ku gastunan dubel. Anto mi mende, e e ta kon nos si pone di sigui nan bisa poblo, komo bisa? Ke men si ke nos nos poblacion crece paso si ami tin bai ke men perde tur mi conan nan bisa mi oronan anto e na tur mi anto traha riba mi mes tereno cu a di mi pa ami bin huur si ka dje pa e sigui gana riba mi anto e no make sense e ta eerlijk pa mi bisa ey mi tio a perde cas mi tanchi a perde tereno paso e no por pague mas e con a bira asina alto cu E ku nan mende miedu mende e ami aki aki sinku aña ora mi tin esei mi por paga ku of ki mi ta hasi anto e manera dudanan ku a a sirkula den kombersashonnan di mi grupo hoy pasobra nos tur nos tur a pensa ey mi ke un kas mi sa ku mi famia nos aktividatnan anto mi sa no tin nada malo ku e e e estranhero ku a bin pone su kona pero unda nos hendenan a keda anto esei tambe. A pone boso ami mi a bai Hulanda, mi a bai Hulanda y un cos semper ke ami ami sa mi bisa ey mi tin bin bek Boneiru pero ki ora mi sa anto di esei tiki tiki mi ta tende mi di oh ey mester no no sinti falta di manera sali huntu bai actividadnan huntu pasobra ki ta tiki hende a bisa ey mi a bin bek Boneiru mi bisa. Ok, mi a bin Boneiru, mi tin mi mi metanan, mi tin mi kosnan ku mi ke hasi, pero mi bira tiki tiki mi ta birando menos posibel. Anto einan mi bira kiko James a explica mi ku e 80% ku a bira 30%, anto e sink in awor ki nan a bisa. I have a question, Jairo, do you know that the diaspora outside of Bonaire is quite large? E kos ta ku bo sa ku diaspora, diaspora nifiká desendientenan di bonerianonan, kema hendenan ku nan mama, ku nan tata, nan famianan boneriano. Bo sa ku e ta hopi grandi pafó di Boneiru, kema e na Kòrsou, Sí, sí, Hulanda. no, mi ta den nan. Ora mi ta na Hulanda mi ta den nan, mi mira bòshi antiano pero Yun ke bin bek Boneiru, yun ke bin bek Kòrsou, ni Aruba. Osea, einan tin tur kon. Einan bida dushi. Wèl, promé ku e tempu kaba, mi a hasi un pregunta den esei tambe. E edukashon, di edukashon, kiko ta kiko ta pasa? The laws for to make the diasporas come back is not is not is not suitable for them to come back. Sí, e koe e koe e koe hopi mane ya desishonnan hopi difisil personal ku ami ta tin tuma ke mi a prome ku mi a bin bek. Mi no bai den detayes pero mi a bisa pa un hoben ku a bai Hulanda no sa bisa fasil ni ay nan di nada na Boneiru pa mi pero tin kos si ta nos mester ta ei pa e konan presenta boso. A fase nan bisa, ey mi bai Hulanda kaminda ku tin tuko, paso aki ni Bo tin un nada. mes kas na Hulanda? No, tampoko. Bo tin bo tin bo mes bo bo por hasi bida ku bo hasi na Bonaire na Hulanda? Depende di unda bo ta, pero hopi e chance hopi chikitu pero depende di unda bo ta, Ton pero. pregunta mi ta so e e amigonan ku pensa asina na pensa asini a bin bek awor. But I I'm just telling the the diasporas of the pensionados, you know many examples, they make it difficult for them to return. Si, Kon kon si e kon kon asina nan asina dificil. Ke men di pa por ehempel no bai nos nos a bula den otro parti por ehempel e pensionadonan hendenan grandi pa bin bek a hopi kompliká pa nan tambe no ta hoben so por ehempel Tin lei por ehempel nan yama woonlandbeginsel. Esei ta prinsipio di unda bo ta biba. Ke men si un hende a traha na a biba na Hulanda, a build up su bida i su penshon, ke bin Boneiru nan kita dor di bin na nivel di Boneiru bek. Anto e biaha ora e bisa ah la traha henter su bida e ke si kobra su penshon manera ke. Ke men di ora e tin skohe hende entrega su esfuersonan pa bin bek. Anto pa bin bek. Anto esei ta hasié kompliká. Asina tin hopi mas komo sa kosnan ku ku papia ku kombersá ku mucha hendenan ku a kaba skol. Nan ke bin Boneiru bek bin traha nan bisa no bo a kaba studia so bo ta gobièrnu di Boneiru a tuma hende na bo trabou mas. Ta Hulanda disidí ken ku a wòrdu tumá na Boneiru. RCM. Anke kiko trapa ora be den oke di di Hulanda to. Ando kiko pasa hopi ku experiencia ta nan bisa no nan tin nan tin un excuse pa kasi tur hende. Bo tin bo ta mucho e puesto mucho alto pa bo of e mucho bou pa bo of bo mester tin experiencia si bo tin bo mester experiencia pa bo traha bo mester kiko pa bo traha ke manera tin un kos tin ku Esunnan ku ke bini bèk tin tin ta fásil ta bringa bo tin bringa tin boneiano yega Boneiru bèk nan por inskribí mesora nan warda lunas tin nan tin afsprak te den nan yega na juli nan tin afsprak te novèmber bo maginá bo ta kon ku den un rato so boneiano bo ta bo yega bo isla bèk i mane típiko kosnan asina ta hopi no nos por komensá un biaha su tempu bai otro biaha nos por hasi un komensá otro parti. Ku e e ta hasi asina fásil pa yena e isla ku tur sort di hende, nada kontra nan, pero e boneriano ku e desaroyo tabata suposta pa e Boneiru, so Boneiru, Boneiru desaroyá tòg, no tabata esun na promé ku mester tin, mester gosa aparte di e desaroyo. Awor dikon asina kompliká pa bo? Dikon abo ora bo na Hulanda, bo a kaba skol, Bo bisa, oh, mi bai Boneiru. Ta Boneiru desaroyando? Dikon yena ku tantu hende? Anto abo si no. Esei bo pensa obi dje, pasobra mi sa diskushon aki bo ta no papia obi dje fásil, pasobra tin otro pero nos tin papia obi nan pasobra bo yunan a birando grandi, tòg? Nan ta krese, nan tin bai skol, kisas e nas problema sta, despues skol nan tin bai studia afó tambe, tòg? Pero nan no mester por bin bèk na isla. Of na isla kaminda a sinti nan, kaminda a nase, kaminda a krese, kaminda a sinti nan e parti, nos, nos parti di nos sistema. E orguyo. E orguyo, e bo kultura, bo kamentu, bo idioma, bo solo, bo kiko, bo konai. Bo ke bin bèk òf bo ke keda biba den flat, den friu. No, mi ke bai ora bo studia no problema, pero ta esei ta e, esei ta esei bo tin ora bo kaba skol, bo ke bin bèk, bo por bin bèk, bo mester bin bèk eigenlijk, pasobra kon bo ke yuda bo pais krese, ke manera tipo di diskushonnan asina nos tin papia over nan, nos tin ku deal ku nan, si no ora manera mi bisa e un boneriano den dies ei a bira sero boneriano. Lugar ki bin bek e bira sero. Pasobra si ta konai tur ta mester institucionalisa, ta ley tin, maneho tin, ko traha, pone tur hende pensa, pone e bonaiano pensa ken por bin bek of e bira ley no e kansa mi kabelo mai pero no e bon ki nan. Pasobra e mucho hopi pa nan. Awel bon, nos ta serando, tempo kaba, un lastu palabra pa nos sera. Amen. No, no, danki James pa a trese preguntanan aki. Hopi interesante, pasobra nunca e conversacionnan aki mi ta drenta nan fácil. Ya, t'esei. Danki. Bon, nos ta aire danki berdad pa pa nos a combersa. Contento cu nos a combersa hopi abri, hopi franco cu otro. Y e conversacionnan aki ta pa tur hoben di Boneiru. I pa bo yunan ku otro hendenan tambe na generashonnan kòmensashonnan aki tin subi mesa bèk. Bon, si nos yega tardi na un programa mas, un programa hopi informativo mi ta kere, mi spera ku hendenan a gosa di dje, gosa e palabra di no a haña un informashon, e kòmensashon tabata mi kere na puntonan ku nos ta toka hopi na Boneiru, pero nos ta e bèk otro siman, si, mesun ora. Na mesun lugar aki, un programa similar. Pasa un feliz anochi. Chao chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.